Kritika Nek Sedap Vecchio Azi Serai បាទខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកលោកស្រីនិងនាងកញ្ញាប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ជាទីមេត្រីខ្ញុំបាទជួនច័ន្ទបុត្រសូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីនារីត្រីនេះជាថ្មីម្ដងទៀតនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាមួយស្ដីអំពីព្រះរាជទូតនីតិរបស់ព្រះអង្គមហាក្សត្រ យើងមានកិត្តិយសដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ជាទីបំផុតដែលមានភ្ញៀវកិត្តិយសពីររូបមកចូលរួមនាពិភាក្សានារីត្រីនេះទីមួយគឺព្រះអង្គម្ចាស់ ស៊ីសវត្តធម្មកោព្រះអង្គគឺជាអតីតជំនួយការផ្ទាល់របស់ព្រះមហាវីរក្សត្រសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុនិងសម្ដេចម៉ែព្រះអង្គក៏ជាសមាជិកស្ថាបនិកនៃគណៈបក្សហ៊ុនស៊ិនពេជ្រផងដែរសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គបាទព្រះអង្គម្ចាស់ស៊ីសវត្តធម្មកោទ្រង់លាលែងចេញពីតំណែងជំនួយការសម្ដេចម៉ែកាលពីខែឧសភាកន្លងទៅនេះដើម្បីចូលរួមជាមួយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិព្រះអង្គឈរឈ្មោះជាបេក្ខជនតំណាងរាស្ត្រនៅខេត្តដែល
cô chú bố cứ ác sản nạ tên mối nốt bàn tên lươi cần nạ bạc và chi chân Campuchia. Việc mình tìm hiểu bao nhiêu cứ bình định sống túi, bình định sống túi cứ chỉ nên ai kết tế phần này vì chia sẻ nội dung bái nâng chia sẻ con vì chia tí ca này sẻ con chia lại khai mở rạng xuống chìm hiểu xuống lưu bình định bạc. Bạn luôn nên nhìn chỉ tìm mình trái một nâng bàn kỳ phía xa khi bà chỉ nên xong rõ xong rùa xong chìm riêng chú lúc này sẽ đạp thả cô bầm nông xong khăn này kỳ phía xa đi rơi trái ní cứ đập bây phát đòi về tí ca chùn việc mình tiền tí bộ trái nâng phần dư nơi tờ rơi chú này tí rõ bọc bè mạng hạc sát khăn ông ca thiên ní các cổ rụp sử thích nâng sẽ rơi phía bà bọc bà chí phô rốt nâng tu này tí chi anh nhà còn đá đã bây thì nha ca bà bật tớ nây ổng nạch xa thịt nạ ổng viên thiệp tiên tốt đôi viên trái nâng nông rõ thạc phòng nơi nây bà rìa chi nà chạc Campuchia. Chỉ liên tục các nhạc chăm bát có xu mà phê tục tục chi muốn bà sân bà nông ca xâm rộp xâm rùa nì chăm bát xa xua tớ miên biệt lươn luộc phá khát giang ná đào ạ chạy tà nà. Tình tâm nâng ní chăm bát có xuống rụng lập chú lúc việc mến nâng lúc nè sạp đà hào chú lúc bê ta bỏ sài nâng pra bị bệnh giang ná đạp bầy chi viên cùng ôi bác bó đòi bệnh chết đá rư rụng lúc bằng tiên đòi bệnh mạc sạch. Bạn, bệnh cả rà ná xâm đạch bệnh bó rộng nít nô rút đòm xe hạ mần ní trung nâng riêng bó kàn tử tế Campuchia với nâng thay tìm đọc mùi cả nhà sài nhì hơi. Hai bệnh ông có trung có hình chơi, nâng trung có hình chơi xa mái chân sạp thiệt mấy tờ phải chung trên lượng tìm mũi đảm bây bóng cao ra thạp bị bạc mấy nâng ngay tìm mà phê bây này đài. Hai chú biết ở cả nít đời niên bệnh riêng vào tầm niên rồi bỏ ông mà chạc thua mà cao. Khiêm bạc chân ôi bạc bọn mình chạc xung mấy ta riêng rồi đời trua trua ông bì bệnh riêng chú này tí rồi bỏ bệnh mạc sạch. Xung khăn mong phốt chúm xung rùm lực thơ bà con bệnh mạc sạch เราทำมันลุ้นยืนใจถ้าลูกสาวเรียกกบันไตลูกมันการลงนาทีบันไตถ้าบันไตถ้าบุษงศ์ที่ยังกึศถ้าลูกอมีนเส้นอมนาจนะครุกรุงประเทศจีนให้นั่งชิบิเซ่ลูกอมีนเปียกวนจมวยนิเตะปฏิบัติเองอันนั้นเรื่องมวยแค่ปีนั้นตุลิตีสำคัญหรือว่าพระมหากษัตริย์คือเชื่ออัญญากันดาลอัญญากันดาลขนมกาสมรสสมรู้ เป็นนาดมีนการเล่นมีนปัญหาการเล่นหรือเพียงปัจจัยนุรีหรือบ่าวลูกให้นั่งชิบิเซ่หรือเพียงขณะปะโยบายเข้มเลือกอุทิศอุทิศประกอบนาพระมหาวิจักษ์สัตว์ประบาดมรดกดำเสนุชนะมวยป้อนผมบุญหอยไก่สัตว์ใบกรอยปีการบอชนาชนะป้อนบุญหอยไก่สัตว์ใบกรมกา ครุกรุงเรียบจอมกระบอกอุนตะก็ลูกบ้านสำหรับสำรวลให้นั่งส้มเอาไอ้ขณะปะตันอ้อรวมขณีในขนมรถทับบาลชมรมมวยรถทับบาลรวมเชียนมวยให้นั่งลูกบ้านบังเกิดยืนรถไฟขี้มวยหรือรถไฟขี้ปีได้อัพมีนในขนมฉบับขมายตีนะนั่งทุนิตีหรือบ่าวลูกชิเนะสำหรับสำรวลสำหรับสำรวล ตมโนะในขนมในขนมกัดไล่ขนมติดเชียดโดยขณะใดชั่นนำปีปอนใบในผมใบเวจิกาโกปกรณ์นาพระมหาวิจักษ์สัตว์รูปบานก็ประชุมขณะปะแตงอ้อได้มีอาสนะในขนมรัชพิเชียดเคยปีบอชนาวคายกะกระดาชั่นนำปีปอนใบน้องปีน้องมีขณะปะจิชนกองปิเชียดมีขณะปะคอนเซนเป็กน้องขณะปะสำรังสีรูปบานก็ประชุม
ខណៈបឋមបីនៅក្នុងព្រះបរមរាជវាំងដើម្បីសម្រោះសម្រួលហើយនឹងធ្វើកុំឲ្យមានការរាំងស្ទះក្នុងការរៀបចំរដ្ឋាភិបាលថ្មីដែរចា៎ព្រះអង្គតើព្រះមហាក្សត្រប្រឡងមកយើងតែងទៅលឺថាទាល់តែមានការស្នើសុំពីប្រមុខរដ្ឋាភិបាលពីនាយករដ្ឋមន្ត្រីទើបព្រះមហាក្សត្រអាចទ្រង់សម្រេចអ្វីមួយបាន ទូបង្គំចង់សួរថាតើព្រះមហាក្សត្រមានរាជសិទ្ធិអីខ្លះដែលព្រះអង្គអាចសម្រេចបានដូចខ្លួនឯងរាជសិទ្ធិដែលលោកសម្រេចបានខ្លួនឯងគឺមានមួយសំខាន់គឺការលើកលែងទោសឲ្យអ្នកទោសអាហ្នឹងគឺរញ្ញាជាតិរាជសិទ្ធិរបស់លោកដែលគ្មានអ្នកណាអាចនឹងជាជាតិហើយអាចនឹងជំទាស់បានខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ប្រគល់ណាព្រះមហាវីរក្សត្រក៏លោកធ្លាប់ ធ្លាប់លើកលែងទោសឲ្យអ្នកទោសដែរខ្ញុំលើកអំពីករណីរបស់លោកកែនសារាលោកកែនសារាហ្នឹងគឺជាប្រធានចលនាយុវជនដែលគេចោទប្រកាន់ថាដឹកនាំបដកម្មដើម្បីកំទេចបំផ្លាញស្ថានទូតថៃនិងអាជីវកម្មរបស់ថៃពីខែមករាឆ្នាំ2003ក្រោយពីគេចាប់លោកកែនសារានិងកាត់ទោសលោកកែនសារា ប្រគល់ណាលោកអត់មានចាំឲ្យក្រសួងយុតិធធម៌ស្នើសុំលើកលែងទោសទេគឺពេលនោះលោកស្របទៅតាមព្រះរាជសិទ្ធិដែលចែងថ្ងៃលោកនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញក៏លោកបានសម្រេចទៅលើកលែងទោសឲ្យលោកកែសារានិងអ្នកជាប់ទោសប្រមាណអ្នកទៅទៀតហើយនឹងមានឧទាហរណ៍ប្រមាណទៀតដែរដែលខ្ញុំខ្ញុំភ្លេចទៅប៉ុន្តែទីនេះដែលប្រគល់ណាលោកបានសម្រេចប្រទេសលោកក្នុងការផ្ដល់យុតិធធម៌ ទៅឲ្យប្រជានុរាជរបស់លោកពីព្រោះក្នុងសម្ព័ន្ធចញ្ញៈរបស់លោកលោកជឿថាកែនសារាហើយនឹងអ្នកទោះដទៃទៀតហ្នឹងគឺអត់មានទោះពិតប្រាកដទេចា៎ខ្ញុំទូបង្គំសូមថ្លែងអំណរគុណខ្ញុំចង់ងាកទៅសួរលោកបណ្ឌិតសុកទួយម្ដងនៅក្នុងជំពូក 2 នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា 8 ចែងថាព្រះមហាក្សត្រព្រះអង្គទ្រង់ជាអ្នកធានាការពារសិទ្ធិនិងសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនិងការគោរពសិទ្ធិសញ្ញាអន្តរជាតិខ្ញុំចង់សួរលោកបណ្ឌិតចំណុចនេះថាឥឡូវនេះដាក់បកដែលជាប់ឆ្នោតទាំងពីរហាក់ដូចជានៅអត់ទាន់មានឯកភាពនៅឡើយ ខាងគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិដោយលោកបានជ្រាបហើយគឺថាកំពុងតែតវ៉ាហើយតាំងចិត្តថានៅធ្វើបាតកម្មពីថ្ងៃទី 15, 16, 17 តទៅគ្នារហូតដល់អាចពលាពេលតទៅទៀតបើសិនជាការទៀមទារបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិអត់ទាន់បានសម្រេចដូច្នេះការដែលប្រគល់ណាកោះគ្រួងនិងកោះអញ្ជើញសមាជិកសភាទាំង ការសម្រេចទៅទីនឹងដោយប្រើព្រះរាជសិទ្ធិរបស់ព្រះអង្គឬមួយក៏ព្រះអង្គអាចមានព្រះរាជសិទ្ធិក្នុងការថាពន្យាពេលប្រសិនដើម្បីកុំឲ្យឲ្យឲ្យធូសពីហុកសិបថ្ងៃនឹងបានអីទេបាទអរគុណហើយជំនួយលោកអណាស់ហើយយើងក៏លេខទៅក្នុងច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានចែងនៅក្នុងមាត្រាទី82មាត្រាទី82បានចែងថាក្រោយពីបោះឆ្នោតហុកសិបថ្ងៃ ត្រូវបានកោះប្រជុំសភាប្រជុំលើកដំបូងប៉ុន្តែមាត្រាទី82យើងមុននឹងមើលមាត្រា82យើងទៅមើលមាត្រាទី76នៅក្នុងវគ្គចក្ខណ្ឌទី1បានចែងច្បាស់ណាស់ថាប្រជុំទោះតែមានសភា100%អ្នកយ៉ាងតិចបាទវគ្គចក្ខណ្ឌទី2បើសិនជាសភានឹងបានដំណើរការបានលុះត្រាតែសមាជិកសភាត្រូវជ្រើសរើស ដោយយុតិធធម៌ត្រឹមត្រូវជាសកលអញ្ចឹងអមេត្រាទី76នឹង80វាប្រើប្រឈមគ្នាប្រឈមយ៉ាងម៉េចមកប្រឈមយ៉ាងតិចអញ្ចឹងបើសិនជាគណៈបកប្រជាជនលោកបានតែ 60% ទៅតាមការឆ្លើយតបរបស់កោជបដូច្នេះវាអត់ឆ្លើយតបទៅនឹងចំនួនរបស់រដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅមេត្រា76នេះទេ វាកុំត្រាស់ទៅមួយទៀតប្រឈមទៅនឹងមាត្រាទី8មាត្រាទី8នេះវាប្រឈមទស្សនៈ3ធំៗទី1អ្នកដែលទទួលស្គាល់និងអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវហើយនិងអ្នកដែលត្រូវការពារ
tìm mùi đồng nàng riết cú rút à nạt đẹp bút à nạt môn nâng lãng mộc sẽ trả toàn chiến thờ sbót sbót mục ấy sbót nâng mục rốt thông mùi cú rút rốt thông mùi chiếc sát sát nát trẻ mà hạ sát ba bài chân nạ chân chứng cử lê tầm mơ mịt ra thịt phùm bày trẻ mà hạ sát trông chiên nửa mất rút lê ái cập hiệp chiếc nâng nì rõn trạc hiệp chiếc chân cử lấy đi bà xâm chiếc phù cô nà có tờ tam sẽ đẹp khơi nâng nông mịt ra thịt bài sập phí hai việc tùy tờ nâng mịt ra thịt chất sập phùm mũi việc khóc tờ nâng mịt ra thịt phùm bày chiếc miễn ái cập hiệp hỏi nở nhà xùa bà chiếc ở tòm miễn ái cập hiệp thế ní chỉ tuổi tí phía đẹp cách rồi bóc ra mà hạ sát chẳng dừng mơ khao chí cao bạch nào mơ chí cao cao bạch sát mơ dạng mạch dừng mơ tất tập hiếp buôn xong khăn tất tập hiếp tìm mùi có cho bò chanh màu cứ một tớ bán tổ tù xóa phí cử nạp bạc chí đại cú để chạy hợp thông sập hiền tí phí rồi tự cổng phật xa thông mồn cổng phật xa thông mồn bán chắc bạc đá phương sức đây xong rạch hơi bác nơi khai cổ chết nơi sọc xuống không xoay chết đọc bấy cả nhà lấy nâng bỏ cái đấy đọc bấy cái chọc tầng ở nâng à tầng bỏ bấy chọc nâng một toàn ban chọc không cứ chụp lời chẳng bao lý một đòi nà một đó cái nạ phát tiền phí cái nạ phát tiền phí vô prom ấy ở vô prom tiền cái nạ phát xung cổ chết tha mình tự tùa xóa cái nạ phát tự trí chốn tha tự tùa xóa rồi bỏ cổ chỗ bỏ chẳng phê lý cái đá ốc thời chênh một đòi nà tụ bà bằng cốm xong à phải tốt bà dân chia trong bọn chân thì xa sạch phê ní thật đá sạch ấy sạch tới chạy đá mà lên ốc thật đá sạch sạch yên bà ở sạch yên ấy xong tôi sạch thật bà sạch thật yên ấy vì phùa mua hết ấy phùa lý quạt sao đó ấy còn ở nước bà này thật trây chạy đá trây trây phát đau ổng nát tại ấy vì dù rộng trây tại ấy sập hìa sập hìa chị ấy chị túc chị xe ấy là nghĩ túc xe kèm tầm ọc chân cả là ốc muối cứ phèm hạ sát chấm phèm hạ sát từ tốt mơ từ lứa tất cả phim nấng ở sông khăn nè thắc ai cả phim hồi nãy bờ ót ai cả phim hai bờ sân chia cả nặng phẳng và chăng nơi tại mình chốn dương xu thà kia mình chạy hạ sơn ạ lại như chạy ở bàn thì hai bờ ong có ót tam tại trong kết đi bờ ong và hai chia mình phải chôn đi ba bờ ong phải chôn bờ ong phải chôn luôn trong này khóc được không rót thòng mình miệt ra thì phải như này vì bố ai cập hiệp chết hay nơi chết ở toàn ai cập hiệp phòng trùng mất mũi tiệt đầy dương từ sắc xa ở bàn chứ bác bà sân chịp tù mỏ thì chắc không rốt do hụi thuốc từ ngọc kia ọt miền tê nhẹ đầy tổ tu xóa nhẹ đầy tổ thời cá phía nhẹ thời thời đại xa tí mùi cứ cái nạp bắt tầng tỷ tí pi rắc xa bị bá chạm tẹt tí bầy tu ông kèm hạ sạch chân đau bầy không ai phanh hạ lý lẽ từ lưu bẩn tục nè nà bà nè dương miên đồng mặc sải bay sòng khẳng tí mùi nét để vô bái đá tu ở hải pi nét xong đây cái đá vì ở tại họ bán thế dược bó ta ở phải chấp bắt kèn thiết từ miền khô chỗ bó miền khô sa thòng lớn chân dược bó từ phèm hạt sắt chân phèm hạt sắt miền phèm tầm lý ở tây tạ phèm hạt sắt đôi phòng chặt thòng miền khô bán miền phèm tầm tu hết khá cải bay trên lục bốn bảy đi cải bốn bảy trên bảy nút vì toàn bay bị tranh bài này chẳng nước lại đi chúng ta để xem ta bay ra mà sách có phong có kịch hot nét nặng tặng là vô bài có kịch hot hay cơ cho bò có kịch cầm hot crom thực sa thầm mình có kịch cầm hot chẳng thật sự mà khai na để vẽ con mình pro cái đấy từ rơi tại phương của chim mà tỉnh chẳng cái nặng tặng gì chốn đặt sổ mua mà tha từ tour qua của thì hot trong còn thì hot cái nặng tặng gì chốn từ tour qua cô cho bỏ cái nạp phát sử dụng chiếc tham mình từ tu sổ tới bằng cách ở đây nhờ cái nạp cam cái gì dưỡng bó tôi chỉ một tay tới bó sầm ngạt tới hơi dưỡng rong trăm mưa phải chỉ chôn của dưỡng mình nhẹ tục sao phải chỉ chôn chia một trăm hôm nay công tục của bề mọt tiếp chấm dưỡng bó phải chia một tay đã bây ấy đã bây cổng ơi ổng rây đi lẹ từ lưu nhận dụ bài phóng lẹ lưu đình vua chỉ nít chỉ ca phê na chẳng hốt xây ra cửa tiêu phê na hộp cháy cửa tiêu thùng lần phê na ọt nách thảm nách nhưng bọc phải chi chuẩn đọc phê ban nách phê phải chi chuẩn à nâng dưỡng ở thở cháy dưỡng thở dốc phải chi chuẩn thua chia phải chi một tệ nực không người ta tí trở bày hình chiên châu người ta tí phải vốt bỏ sân chỉ một tệ ở con lục bình đất là nick trong trang su sầm nua mui rập bờ nick sét bên nét chung khuôn vị xá chỉ nick sét mà rupee krong phun bên quạt bàn pia tam sa email mỏ
hay vì tệ tương tình năng ở vây để dừng cổ phong tất cả những này quạt xua tha bệnh hạc sát chiếc bộ khu lại cử rít nên mình ai bạc bỏ bàn ní bật tám ra thạ thông mà đối nhận tình Campuchia có phần tay bà rùa ca xâm rạch này ní sớt để thư tam ca sản xung rồi bỏ nhiều rõt mình trái hình chấn ai nên dây tha xa lì khách rư ca tăng tăng ca lực lên tù nên ní sớt để chỉ chê tình ná rồi bỏ bộ khu phí phí bà rưu tê hai bậc tam vị chư sa thay thay ní hạ bình chia ở khương tha xuất để phật đòi phật giáo rưu xuất để chỉ chay tận ná rồi bỏ tận nặng bạc can làm này hay ní ta prem hạ sát đại áp chi kết mình ai ủng lục ban bẩm biên ban ní trần trai rưu tề phong ta sùng nuôi quật ní để thắt ta ông đại mình ai ủng lục bẩm biên ban ní trần trai tế bậc sinh chi ở vây cái đó xuất để chỉ chay tận ná rồi bỏ sự tháp ban tì pì rồi bồ câu tì pì ở lịch chúng sùng trai sùng nuôi năm pì chia bia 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 bia